Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! Endi añladıñız, elbette, bizim ATR telekanalımıznıñ efirinde Yırla sazım programması epiñizni can-yürekten selâmlaymız. Ve eşittiñiz, belki eşitken soñra oynağandırsıñız, mına böyle acayip şeñ Ağrava haytarmanen biz bugünki yayınımıznı başladıq. Bu yañı bir şekilde bugün yayınımıznı başladıq. Bugün bizde bir çoq yañılıqlar. Asılında, şimdi bizi körgeniñizde de sizler bunı birden közge taşlanğandır. Mına böyle acayip kiyimlerde bugün biz siziñ üzeriñizge çıqtıq. Milliy urbalarımızğa yaqınca olğan bir şey. Ve ümüt etemiz, Yaqın kelecekte studiyamıznıñ da körünişi biraz deñişir, urbamızğa lâyıq bir şey olğanı, işte, ümüt etemiz. Ve bunıñnen beraber daa bir çoq şeyler aqqında aytmağa mümkün. Endi siz kene de añlağandırsıñız, Cemil ağa ne ise kene bizlernen beraberlikte. Ve tek Cemil ağa degil, bizim bir qaç ustalarımız Türkiyeni ziyaret ettiler. Ve bugün bizler em de bu ziyaret aqqında, em de, elbette, yañğıracaq yırlar aqqında Yañı meraqlı malümatlarnen tanış olacaqmız. Cemil ağa, birinciden, endi Yırla sazım programmasınıñ seyircileri içün Cemil ağa, Reyana, İbraim ağa bardı, Marlen bardı. Hoş keldiñiz aytamız Sağ olun. yayınımızğa. Sağ olun. İşte, çoq şeyler deñişilmedi. Bizler bir kere efirde bulundıq. Endi siz bilesiz, işte, er şey yavaş-yavaş ögge ketmekte ve sizde nasıl teessüratlar, varğan yerleriñiz nasıl? Bizde aslında pek çoq teessüratlar bar. Lâkin men eñ birinciden ne aytmaq ister edim, biz teleyayınımıznı başladıq Ağrava Haytarmanen. Bu Ağrava Haytarmanıñ adı Alupka. Men cesürlendim. Biz er teleyayında aytamız, bizge kerek milliy koloritni saqlama. E, bu da bir yañı şey, men de bu aqta aytmağa kerek edim. Elbet, elbet. Bu da bir yañı, yañı şekil oldı ve yañı Ağrava Haytarma oldı bugün. Yañı Ağrava Haytarma, evet. Milletimizde pek çoq qaytarmalar bar ve yigirminci bir asırda pek çoq qaytarmalar yazıldı. Lâkin biz onı endi qayd ettik. Çoq yazıq ki, bizim bestekârlarımız ne içündir Ağravalarnı yazmaylar. Lâkin o, bir süita, çünki ağravasız qaytarma olmay bizde. Evel-ezelden öyle edi. Demek, ağravanen çalğıcılar başlay ediler ve soñra devam ete ediler qaytarmanen. Ondan da ğayrı pek çoq ağrava qaytarma geografik ceetinden bağlı. Bir şeer olsunmı, bir qasaba olsunmı. Men de cesürlendim, baqtım, işte, Alupka ağrava qaytarma daa yoq. İşte, öyle ad berildi bu ağrava ve qaytarmağa. Alupka ağrava qaytarması. Elbet. Ve qıymetli dostlar, endi añlağanıñız kibi, yayınımız bugün aynı bu süitanen başlandı. Alupka ağrava qaytarması yañğıradı Yırla sazım programmasında. Ümüt etemiz, onıñ ömrü uzaq olur, başqa-başqa çeşit tedbir-merasimlerde de icra etilir. Endi Alupka cemaatı buña ziyadece belki de qol tutar. Onı zaman kösterir, elbette. Alupka, Cemil ağa, bu birden nasıl aytayım, siz tüşündiñiz, Alupka aqqında olmağanı içün Alupka oldı adı, ya da? Yoq, aslında bu Ağrava ve Haytarma yazıldı, siz yahşı bilesiz, Ridvan bey, şimdi yañı film çıqarıla, ebediy film, işte, anda Milletimizniñ tarihiy vaqialar kösterecek, işte, sürgünlik kösterecek. Ve anda esas qaraman bar bu filmde, Amethan Sultan. O da, siz bilesiz, pek yahşı, Alupkada doğdı. İşte, öyle oldı o zamanlarda bu Aqraba Haytarma yazıldı. Doğdı. Ve adı Alupka oldı. Mına böyle tarih, qıymetli dostlar. Endi kene de yavaş-yavaş Türkiyege keçem. Siz ayttıñız, Bir çoq aytılacaq şeyler, bir çoq teessüratlar ve asılında olıp keçken tedbir aqqında, bu nasıl tedbir edi ve kimler anda işte iştirak etti? Bu yıl Türkiyede bir teşkilât bar. O teşkilâtnıñ adı Türk ocaqları. Ve bu teşkilâtnıñ bölümleri er türkiy memleketlerde bar. İşte, bizde de bar bir bölük. Ve fırsattan faydalanıp, olar tantanalı sürette bu yubileyni qayd ettiler. Ve Türkiyege, yani Ankarağa, çünki bu episi merasimler Türkiyeniñ başkentinde oldı, Ankarada. Çağırıldı pek çoq icadiy kollektivler. Olarnıñ arasında da bizlerni lâyıq kördiler ve çağırdılar. İşte, 20 ülkeden keldiler iştirakçiler. Olarnıñ arasında uzbekler de bar edi, kazahlar da bar edi, iraklılar da bar edi, Azerbaycandan musafirler bar edi, Tataristan, Çuvaşistan, Saha, Yakut ve ilâhre. Biz internette oqudıq, işte, Kosovodan Çınğa qadar olğan türkiy halqlarnıñ temsilcileri. Çünki türk dünyası pek keniş ve onı anda elbette mümkün edi isbatlamağa daa bir kere. Cemil ağa, soñ men bilem, o yerde iştirak etmek, demek, er bir halq öz medeniyetinen tanış etti, muzıkasınen tanış etti ve, işte, sizler de anda barğanda bir qaç yır nağmelerini icra ettiñiz. Elbet. Eñ birinciden, anda, elbette, men çıqışta bulundım, bir doklad oqudım. O, sabahtan oldı. Soñra, elbet, aqşam, er aqşam kontsertler bar edi ve er icadiy kollektiv, er çalğı taqım, işte, öz ustalıqnı tırıştı köstermege. Ve anda pek müim şeylerni biz kördik ve kene de onı tekrarlamaq Belki kerek. Episi çalğıcılar milliy çalğı aleterde çalalar ve büyük ustalıqnen. Ondan da ğayrı, olar episi konservatuarlarnıñ mezunları. Demek, öyle aveskârlar degil, episi professional ceetinde çaldılar ve öz icatını kene de kösterdiler. Pek çoq tanışlarımız anda peyda oldı, yañı tanışlarımız. Bar edi eski de tanışlarımız. O, Ankarada şimdi bir qaç yıl devamında çalışa Türk dünyasınıñ çalğı toplulığı. Bu çalğı kollektiviniñ, çalğı taqımınıñ repertuarında, ebet, bar pek çoq avalar, nağmeler, ezgiler. Er türk halqtıñ yır olsunmı, instrumental ezgisi olsun bar. Ve pek meraqlı şey, aslında bu birinci kontsert başladı Bağçasaray qaytarmanen. Bu çalğı taqım onı icra etti. İlki olaraq Bağçasaray qaytarması. Ve nas türkleri menim qoşuma pek. Demek, bu tek bizde birinci nomer degil de, bütün türk dünyasında. Ebet, ebet, öyle oldı. Ankarada yañğıradı Bağçasaray qaytarması. Bugün bizim yayınımıznıñ devamında, men bilem, bir qaç meraqlı yır ve avalar da yañğıraycaq. Ve nevbette bizde Ablâmit Köpür saldırğan bu yırnı siz icra ettiñiz o yerde? Bu yırnı biz icra ettik. Lâkin bu yırnı biz icra ettik Gazi Osman Universitetinde, çünki bizge öyle, bizde öyle fırsat peyda oldı. Biz mahsus Eskişehirge de bardıq, anda da tantanalı sürette kontsert keçti. Ve, qıymetli dostlar, endi añlağanıñız kibi, Reyana Kadırova bugün icra etecek ATR ansambliniñ beraberlikte ve bizde Ablâmit Köpür saldırğan acayip yır yayınımıznıñ devamında. Ablâmit köpür saldırğan, boydan boyğa sen nişan. Diñledik bu acayip yırnı, qıymetli dostlar, devam etemiz, Yırla sazım programması bizde. Ve Cemil ağa, soramağa isteyim, mına bugün bizim yayınımızda esasen aynı Türkiyede yañğıraycaq yırlar da bizde yañğıraycaq bugün. Ya ne içün aynı bu yırlarnı siz seçtiñiz o festivalde icra etmek içün? Açıqtan açıq aytsam, Ridvan bey, bilesiñ, bir qaç kere Türkiyede, Türkiyege bardım ve er zaman, er vaqıt maña aytalar, kerek mında populâr qırımtatar yırlarını çalma. Biz aslında tırıştıq keniş bir programmanı azırlama, lâkin endi men bile edim, işte, Boztorğay olsun, 12 ördek olsun, şimdi Ablâkim köpür saldırğan olsun, onı elbette sımarış etecekler. Ve o sebepten işte aynı türkülerni biz azırladıq. Demek, Cemil ağa, eger böyle talil etsek, Türkiyedeki qırımtatarlar ve Qırımdaki qırımtatarlar, olarnıñ işte yır sevgileri şimdi biraz farqlana, e? Büyükten-büyük farq bar, aslında. Onı açıq aytsaq, elbet, olarğa kerek, bilmeyim, nas şekilde olur, belkim olar Qırımğa kelir, kelirler. Yani Türkiyede yaşağan, diasporada yaşağan bizim sanatçılarımız. Çünki olarnıñ repertuarda çoq yazıq ki, on, on beş tane qırımtatar yırları bar. Elbette, ögrenmek kerek, yavaş-yavaş. Men bilesem, men bellesem, elbette, biz de qol tutarıq olarğa. Em bu ziyadece belki yırlarnıñ tarihınen de bağlıdır, icret vaqtınen de bağlıdır. Elbet, çünki türlü-türlü adamlarnen anda qısmet oldı laf etme. Ebet, misal olaraq, bir adamnen laf ettim, onıñ tap dedesiniñ babası köçti. 200 yıl evel, 150 yıl evel, ebet. Lâkin Qırım muzıkası, elbette, inkişaf ete edi. Ve öyle baqqanda, qıyaslasaq, Qırımda yaşağan sanatçılarnı, yani çalğıcılarnı ve Türkiyede, elbette, ekseriy alda bizimkiler pek çoq qırımtatar avalarını bileler. Lâkin anda da türk muzıkanı pek yahşı çalalar. Añlaşıldı. Demek, bazı bir bizim halq yırlarımız atta yoq edi. Elbet. İnsanlar işte Qırımdan ketkende sürgün. O şübesiz, Ridvan bey. Elbet, olarğa kerek o ceetten yardım etmek kerek ve inşalla bizlerni kene de çağırmaq niyetlendiler. Mahsus endi Eskişehirge, anda Gazi Osman universitette bir hor olacaq ve mahsus meni çağıracaqlar. Öyle laf ettik. Bir 20-30 dane yır ögretecem, inşallah. Aha. Endi, Cemil ağa, bu, işte, ötkerilgen tedbirniñ biraz ilmiy tarafını baqsaq, böyle, bu taraftan nasıl faydalar oldı, nasıl işler alıp barıldı? Siz ayttıñız, maruzanen çıqışta bulundım, diger vekiller, işte, olar da çıqışta bulunğandırlar. Elbet. Eñ birinciden, ebet, bu forumnıñ seviyesi pek yüksek edi. Çünki doktorlar, professorlar iştirak ettiler. Şimdi men, elbette, menim esas zenaatım, men bestekârım, lâkin, işte, tırıştım ve men de bir doklad, maruza azırladım, qırımtatar muzıkamızğa, muzıkağa bir nazar, işte, genel bilgilerini berdim, çünki öyle arqadaşlar bar edi, aslında, birinci kere, ilk defa qırımtatar muzıkanı eşittiler. Ve kerek edi pek çoq suallerni açıqlamağa, yani aytmağa. Ve tek bizim halqımız degil, Qırımda yaşağan diger halqlarnıñ muzıkasını da siz, men bilem, tırıştıñız o yerde seslendirmege. Mına bizde Mavı çeçek açacaq olacaq yır da. Lâkin o, Ridvan bey, o Gagauz halq yırı, onı da belki aytmaq kerek. İşte men, elbette, aldım bir qaç tane kitap, işte CD-lerin aldım, qırımtatar muzıkanıñ qaidlerini. Ve biz anda nasıl oldı, biz berdik Qırımtatar muzıkanen bağlı materiallarnı, olar da bizge işte öz muzıkanen bağlı kitaplarnı, CD-lerini ve ilâhre. Ve fırsattan faydalanıp, tanış oldıq anda eki arqadaşnen, olar Moldovadan, yani Gagauzdan, Komrat şeerinden keldiler. Ve olarnıñ arasında bir danesi bestekâr, ekincisi çalğıcı. Lâkin gagauz muzıkanı pek yahşı. bilen arqadaşlar. Ve maña bir kitap ediye ettiler. Ve milletimiz bile gagauz tili ve qırımtatar tili işte pek oşay, pek benzey. Siz endi yetiştirdiñiz, atta bir yırnı ögrendiñiz. İşte sürpriz olaraq, işte Riana ezberledi ve şimdi bu yırnı, bu türküni işte. Mavı çeçek açacaq, demek, Mavı çeçek şimdi bizge icra etecek, qıymetli dostlar. Ve bu çeçekniñ adı Riana Kadırova, onıñ icrasında acayip Gagauz yırı. Nasıl aça mavı çeçekler, biz şimdi epimiz eşitecekmiz. Mavı çeçek açacaq, Lenka bize qaçacaq. Mavı çeçek açacaq, Lenka bize qaçacaq. Qaçtı, qaçtı, qurtuldı, Der körpüde tutuldı. Qaçtı, qaçtı, qurtuldı, Der köprüde tutuldı. Beyaz moda toz etti, Gölge keçti, köz etti. Beyaz moda toz etti, Gölge keçti, köz etti. Lenka birden ağladı, Başqa yolu yan qattı. Lenka birden ağladı, Başqa yolu yan qattı. İnsan hepsi toplandı, Lenka evde saqlandı. İnsan hepsi toplandı, Lenka evde saqlandı. İnsan içeri daldı, Lenka da bizim oldı. İnsan içeri daldı, Lenka da bizim oldı. Mavı çeçek açacaq, Lenka bize qaçacaq. Mavı çeçek açacaq, Lenka bize qaçacaq. Qaçtı, qaçtı, qurtuldı, Dar köprüde tutuldı. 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 Mına böyle şeñ acayip yır yañğıradı. Cemil ağa, siz ayttıñız kitaplar aqqında. Men körem, bu yerde bir çoq kitaplar bar, lâkin mına bu acayip, bu, bu nedir? Bu bahşışmı? Bu mukâfatmı? Mukâfat. Elbette, mukâfat. Ve bizler mahsus çağırdılar, iştirakçilerniñ episini çağırdılar Türksoyğa. Olar ştab-kvartirağa, öyle de mümkün aytma. Ve anda da er çalğı taqım öz ustalıqnı kösterdi. Yani bir nümüne biz de çaldıq, instrumental şekilde anda biz qaban çaldıq. Ve onıñ içün bu mukâfatnı berdiler. Elbet, aslında elbet. Ve ondan da ğayrı bir qaç tane kitaplar ediye ettiler. Men bilem, siz, siz içün eñ qıymetli bu kitap. Elbet, elbet. Bu kitaplarnıñ arasında bu türk sanat muzıkasınıñ seçme eserleri eserleri bar, elbet. Bu klassik eserler bu yerde. Elbet, o türk sanat muzıkası. Bu kitapta Gazi Giray Hannıñ da eserleri bar. İşte eki cılt. Mında em notalar, em sözler. Elbet, elbet. Em notalar, em sözler. İşte bu bağlama qısa ve uzun sap içün, bağlama içün metod. İnşallah, halqımızda da. Bu demek ögretmege, e? Elbet, ögretmege. Anda başlanğıç dersleri bar ve soñra işte pek sade başlana ve mürekkepleşe yavaş-yavaş. Ezgiler bar ve türk halq nağmeleri, türküleri bar. Demek, bağlamanıñ ilk adımlarından başlap, bu muzıka mektebi kibi işte. Ve siz ayttıñız, Gagauz kitabı bar bu yerde. Ve Gagauz kitabı, mında da instrumental şekilde ve vokal şekilde bir qaç tane, işte, doqsandan çoq, işte, eserler kirdi bu kitapqa. Pek güzel ve bu kitap ve mukâfatlardan da ğayrı, Cemil ağa, siz özüñiz nasıl qıymet keser ediñiz mına böyle tedbirlerniñ işte emiyeti? Anda siz ayttıñız, Özbekistandan bar ediler, soñ çeşit halqlar, episi türk halqları. Ve ne aqqında ziyadece söz yürsetile? Bilesiñmi, Ridvan bey, eñ birinci ne közge öyle kele, ne köresiñ? Elbette, o professional seviye. Çünki olar o qadar yahşı özüniñ halq muzıkanı çalalar ve stilistik taraftan, o menim içün eñ müim şey, stilistik taraftan pek doğru çalalar. Anda ne bir sintezator, ne böyle öyle elektron şekilde çalğan aletlerni biz iç te körmedik. Aksine, olar tırışalar qadimiy çalğı aletlerini meydanğa ketirmek. Ve o pek quvançlı bir şey. Aslında, biz, men doklad oquğanda, başqa diger bir arqadaşlar dokladla, dokladlarını oquğanda, episi aytlar, şimdi 21-nci asırda, elbette, bizge tamırlarğa kerek kene de dönmek, kene de qaytmaq tamırlığa. Çünki halq muzıka İç de bir vaqıt ölmez. Em de meraq bar diger halqlarda bir-biriniñ medeniyetine. Siz aytıñız, qaba nağmeni çaldıñız ve men bilem, bugün yayınımıznıñ devamında da aynı bu nağme yañğıracaq. Acayip bir nağme. Çoq kereler icra etildi, e, bu asılında bu nağme. Ebet. Ve daa ne, men çoq yazıq ki, unuttım aytmağa, şimdi işte tüzetirim. İşte biz altı adam bardıq anda. İşte sebep ile bir qaç tane çalğıcı barmadı bizden. Ve mecbur aldıq, öyle bir çalğı taqımınıñ erkânında öyle bir çalğı aletler oldı, truba, akkordeon, bağlama, violonçel ve vurmalı çalğı alet, dare. O şekilde ve o şekilde tırıştıq qırımtatar muzıkanı köstermege. Lâkin olar ne ayttılar, işte ileride Şübesiz, bizlerni kene de çağıracaqlar. İnşalla, 2013 senesi Türk dünyasınıñ kültür merkezi sayıldı Eskişehir. Ve biz anda valinen de, bu şeerniñ valinen körüştik. O da bizlerni davet etti. İnşalla, baracamız. Endi kelecek sene qısmet olsa. İnşalla. Bugün ise yayınımıznıñ devamında şimdi, daa doğrusı bizde qaba, bu da halq nağmesi, e? Elbet. Demek, halq nağmesi, qıymetli dostlar, beraberlikte diñleymiz. acayip meraqlı instrumental nağmesi yañğıradı Yırla sazım programmasında. Ve, qıymetli dostlar, biz yayınımıznı devam etemiz. Yavaş-yavaş yayınımız soñuna yetip kelmekte. Lâkin, Cemil ağa, men bilem, işte, siz daa eki kün ziyade oldıñız Türkiyede, bu festival bitken soñra da. Ve, ğaliba, siz TRT, Türk televizion kanalını, işte, Ziyaret ettiñiz. Ne maqsat ile ve nasıl körüşüvler anda oldı? Ne, elbet. Men İstanbulda TRT-niñ bölüminde işte musafir oldım bir taraftan. Ekinci taraftan, işte, men yahşı bilem ki, anda pek güzel kitaphane bar. Ve ondan da ğayrı pek çoq Eski nağmelerni olar yazdılar bu yıllar devamında. Ve pek meraqlı bir şey oldı, anda taptım on dane Gazi Geray han eserlerin ve onı qayd ettim ve bizim Radio Meydanğa ketirdim. İnşallah, bizim... Bu endi yazılı şekil, audio şekil. Ebet, ebet, yazılı şekilde işte bu eserlerini ketirdim, olarnıñ arasında saz semailer ve peşrefler. Ne mümkün aytma, o, yazılı şekilde eñ eski qırımtatar eserleri. İşte, pek semereli oldı, menimce. Anda da tanış oldım pek büyük professionallarnen, işte, çalğıcılarnen. Bir Okyay bey, o endi 30 yıldan ziyade TRT-de çala ve o da meraqlandı qırımtatar muzıkanen. İnşallah, ileride bir proje, türkler öyle aytalar, bir proje birlikte yapacamız. Ve soñ, işte, qadimlernen laf ettim ve inşallah olar bizge yardım eterler. Çünki bizim universitette, işte, öyle çalğı muzıka bölümi bar ve biz laf ettik, inşallah ileride bir qaç tane oca, İnşalla, Aqmescitke, yani Qırımğa kelecek. Ve biz fırsattan faydalanıp, onlarnı da, inşalla, bizim teleyanımızda olsun, radio vastasınen olsun, bu çalğıcılarnı yazacamız. Men eki repetitsiyağa qısmet oldı maña barmağa. Bu TRT ansambli, TRT yanında çalışqan çalğı toplulığı. E, bir tarafta, men anda eki dane çalğı toplulığını kördim, yani eki çalğı taqımnı. Bir danesi oğraşa tek türk halq muzıkanen, ekincisi türk sanat muzıkasınen, yani türk professional muzıkasınen, bestekâr yazğan eserlernen oğraşa. İşte, pek meraqlı şeyler oldı. Ondan da ğayrı, bir qaç tane, endi tekrarlayım, bir qaç tane çalğıcılarnen, İstanbul Tehnik universitetiniñ konservatoriyasında ders beren arqadaşlarnen tanış oldım ve menimce pek meraqlı ve eñ müim şey pek faydalı oldı. Olar da maña bir qaç tane disk ediye ettiler, bir qaç tane cıyıntıqlar Ediye ettiler. Lâkin eñ esas mesele, elbette, Gazi Geray hannıñ eserlerini ketirdim. On dane Gazi Geray hannıñ eserleri, onı da bugünde-bugün mümkün radio vastasınen eşitmeye. Ya, Cemil ağa, ya o mütehassıslar, bilmeyim, çalğıcılar, belki körerik biz olarnı mında, Qırımda, bizim yayınımızda? E, elbet, biz şimdi bir bir proyekt azırlama niyetlendik. İnşallah, bizim, bilmeyim, Meclis ATR ve TRT arifler bir-birine pek yaqın. Bizim müdirlerimiz, elbet, qol tutsa, elbette, bu adamlar, bu çalğıcılar, elbette, kelirler ve bizde iştirak eterler, bizim teleyayınımızda. Soñ, tek ATR degil, TRT seyircileri de Yırla sazım programmasını seyir eterler, qısmet olsa. Men episi koordinatlarını berdim ve ondan da ğayrı biz internet vastasınen O çalğıcılar, yani İstanbul TRT-niñ bölüginde çalışqan çalğıcılar bir qaç tane bizim teleyayınımıznı. Endi seyir eteler, e? Seyir ettiler endi. Baqtılar, men yolunı kösterdim, naz baqma. Ve işte ayttılar, inşallah, olar da kelip Qırım toprağında pek çoq İnşallah, eserlerini icra eterler. Aha. Mına böyle acayip şey, qıymetli dostlar. Endi añlağanıñız kibi, bugün yayınımızda bir çoq şeyler ilk. Kere, ilk defa oldı, endi türkçe aytsaq. Ve, amma buña baqmadan, elbette, er bir yayınnıñ başı bar, soñu bar. Ve biz soñu, soñuna, bugünki yayınımıznıñ soñuna kelemiz. Büyükten-büyük teşekkürler bizlernen olğanıñız içün, bizlerni seyir etkeniñiz içün. Ve yayınımıznıñ soñunda bizde Ay Çalaşım degen acayip yır. Bu yırnı da Türkiyede seveler ğaliba, men añlağanıma köre. Türkiyede bizim qırımtatar diasporası pek, pek seve, ondan da ğayrı Romaniyada da pek seveler. Ve mına böyle ğayet populâr, qıymetli dostlar, Ay Çalaşım yırı ile bugün Yırla sazım programması yekünlene. Lâkin emin oluñız, bir aftadan soñra biz kene de sizlernen körüşermiz. Ay şalaşım, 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 Ay şalaşım, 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 Külige pişken qalaşım, Külige pişken qalaşım, Sen şalaşqa kelgende, kelgende, Sen şalaşqa kelgende, kelgende, Tay soyarman asabay, Tay soyarman asabay. Tatar aşı pişirip, pişirip, Tatar aşı pişirip, pişirip, May qoyarman asabay, May qoyarman asabay. İyim aldı şoqır şıq, şoqır şıq, İyim aldı şoqır şıq, şoqır şıq, Şaytan qızğan asabay, Şaytan qızğan asabay. Ekevmizge bir boyda, bir boyda, Ekevmizge bir boyda, bir boyda, Mevlâm yazğan asabay, Mevlâm yazğan asabay. Ay oynayıq, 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 Ay oynayıq, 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 Toy yasayıq asabay, Toy yasayıq asabay. Biz eşik.